السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد تتمة لسلسلتنا سلسلة كرة السلة في دقائق، واللي درنا فيها لو ريغلومون دو بالون اور جو. هضرنا على لي زابوي اون باسكيت، هضرنا على لي ريغل او لا ريغل دو دوبل دريبل، هضرنا على لا ريغل دو دوبل دريبل، ودابا غادي نهضروا على لا ريغل دو روتور اون زون. اي ابري اون فا terminé par les règles 10 secondes, يعني 24 secondes, 3 secondes, 8 secondes, etc. دونك غنستمروا في الشرح ديالنا. دونك لو روتور اون زون كوم فيولاسيون. داكور. دونك كوم روبير اللي خصنا نعرفوا ان التيران ديال الباسكيت مقسم لدو بارتي. كاينه لا زون اللي هي arrière et la zone avant, d'accord. Donc un joueur qui contrôle un ballon vivant dans sa zone avant ne doit pas le ramener dans sa zone arrière. هذه هي القاعدة ديال لو روتور اون زون. يعني ملي تكون الكرة عندك في لا زون افون ما عندكش الحق انك تردها لا زون arrière, d'accord, باش ما يكونش لو روتور اون زون. كوم روبير باش نحددوا بعض الامور. دونك فوالا هنايا هذا هو لو سونس ديال لاطاك، داكوغ، هذا اللي بالاحمر. دونك هنايا هذه سي لا زون اريير ديال ليكيب كي اتاكونت، داكوغ، اللي اتاكي. هذه هي لا زون اريير ديالها. هنايا بدات لا بروغريسيون دو بالون، داكوغ، من لو بروبر كون فيغ لو كون ادفيرس. دونك في هذه البلاصه هذه سي نسميوها سي لا زون افون اريير، باردون. Et la zone c'est la zone avant, la zone d'attaque, d'accord, la zone d'attaque. Donc l'équipe attaquante n'a pas le droit de ramener la balle, ou le joueur de l'équipe attaquante ما عندوش الحق انه ياخذ البالون او انه يرد البالون لا زون دو لا زون avant vers la zone arrière, sinon غادي تسمى violation de retour en zone, d'accord. يعني ما عنديش الحق انني نرد البالون ديالي اون دريبلون او بيان اون باسون دو لا بارتي او بيان دو لا زون دو دومي تيران اللي تعتبر لا زون افون، يعني لا زون داتاك، فيغ لا زون، ونرجعوا لا زون اريير، لا زون دو ديفونس، داكور. دونك فوالا لا ليني ميديان. دابا من بين القواعد المهمين سي كو لا ليني ميديان appartient à la zone arrière. يعني خط الوسط فسينتمي لا زون اريير. يعني غير نفوت الخط ديال الوسط فتعتبر انني دخلت لا زون افون، داكور. ceci ne s'applique pas aux remises en jeu. يعني هاد القضيه هذه ديال لو روتور اون زون ما تيتابليكاش فاش في لو ريميز اون جو دو ديبي دو بيريود. يعني في لو ديبي دو بيريود تيكون ان ريميز اون جو برينسيپ دالتيرنونس، تكون لا ريميز اون جو بوتيتر في داك الخط هذا هنايا في لو دومي تيران. دونك هنايا اللاعب الى لو دروا دو باسي لا بال دو من هنايا لهنايا اولا من هاد الجهه لهاد الجهه، داكور. يعني عنده الحق يعطي الكره لي دو الجهات بجوج، لي دو زون، اما يعطي لا زون افون اما لا زون اريير، داكور، اما لا زون اريير هادي اما لا زون افون. دونك هنايا في هاد الحاله في لا ريميز اون جو دو ديبي دو بيريود ما تنهضروش على لو روتور اون زون. ما تنهضروش على لو روتور اون زون اوسي او ريميز اون جو suite à un ou des lancers francs suivi par la possession de ballon, faute anti-sportive ou bien technique. تيكون في بعض الحالات ان الحكم تعطي دو لونسي فران او بيان تعطي واحد لي لونسي فران ليكيب ادفيرس، ف ديك ليكيب تيكون عندها الحق في لو بالون ابري لي لونسي فران، داكور. من بعد لي لونسي فران فتيكون عندها الحق في لا بوسيسيون دو بالون. وهاد لا بوسيسيون دو بالون لو ريميز اون جو تيكون خارج الملعب في الخط ديال الوسط، خارج الملعب في خط الوسط. دونك au niveau ديال لا ليني ميديان، وعندهم الحق انهم يعطيو لا باس vers la zone avant ou bien vers la zone arrière. Voilà. Donc هنايا قال لك ليكيب
doit contrôler le ballon en zone avant, doit contrôler le ballon en zone avant باش انه نعتبروا غوتور اون زون. كيفاش غنعتبروا واحد لا غوتور اون زون؟ عندنا لو بروميير جوور كاين في لا زون افون و ان اوتر جوور دو ميم ايكيب كاين في لا زون اريير وعطاو لا باس بيناتهم. دونك لو كونديسيون او بيان لا كونديسيون سي كو خص يكون لي دو جوور de zone avant et zone arrière appartient à la même ou bien doivent appartenir à la même équipe. باش نهضروا على لو روتور اون زون خص ينتميو لنفس الفريق، يعني هذا اللي في لا زون افون افيك هذا اللي في لا زون اريير. اللي في لا زون افون عطى لا باس لا زون اريير لان اوتر الكويكيبي ديالو، دونك هنايا تنعتبروها لا روتور اون زون. لا ليني ميديان توجور il appartient à la zone arrière. فوالا هاد الحاله هضرنا عليها او نيفو ديال sortie de la balle, d'accord, le ballon hors jeu. Donc بحال هاد الحاله هضرنا عليها. Donc le joueur toujours il appartient à la zone où il a fait sa dernière impulsion, d'accord. يعني تينتمي مثلا بحال هاد الحاله هادي شد لا بال في لير، داكور، دونك هو تينتمي لهاد لا زون فاش دار لامبولسيون ديالو، لا ديرنيير امبولسيون ديالو، حيتاش لا ريسيبسيون دو بالون ديالو الي اون لير، داكور، الي اون لير، دونك ومازال ما ريسيبسيوناش في الارض، دونك il appartient à la zone où il a fait ou bien à l'endroit où il a fait sa dernière impulsion. D'accord, هذه ناخذوها كقاعده عامه في الباسكت. Donc passer le ballon de la zone avant vers la zone arrière à un partenaire qui reçoit le ballon en l'air. هذه واحد الحاله ديال واحد لو joueur qui a donné la passe de la zone arrière à un partenaire qui reçoit le ballon. Passer le ballon de la zone avant, هذا دابا تيتواجد في la zone avant وعطى la passe à un joueur qui appartient à la zone arrière, d'accord, et qui reçoit la balle en l'air. خدا la balle en l'air. هنايا c'est une retour en zone parce que le joueur دار l'impulsion ديالو en l'air, il appartient encore à la zone arrière, donc c'est retour en zone. situation d'échange هذه عاوتاني هي الحالة العادية اللي باينة للعيان. Donc voilà la passe de la zone avant vers la zone arrière et le joueur il est totalement dans la zone arrière, donc هذه تعتبر retour en zone بطبيعة الحال. Passer le ballon en zone arrière à un partenaire n'est pas autorisé. دونك غادي نشوفوا الحالات دي فيديو اللي هما باينين. غادي نشوفوا لو بروميير كا، نشوفوا هاد لو كا بي 1. دونك غنشوفوا واحد لا سيتوياسيون اللي هي ليغال، سيتوياسيون ليغال. فوالا غادي نكبروا الشاشه باش تبان. دونك فوالا لو جوور اون بلون، دونك غادي vers la zone، فوالا غادي من لا زون افون من لا زون arrière ديالو vers la zone avant d'attaque، d'accord. donc هما لي زاتاكون وغادي donc il a dépassé la ligne médiane، d'accord. ou un autre joueur de l'autre équipe alors il a claqué la balle، donc قاس لي لا بال ومشات رجعات la zone arrière de joueur وعاود رجع لها لو ميم جوور وعاود دار لاطاك ديالو كمل. دونك ما فيها حتى شي حاجه parce que les deux joueurs n'appartiennent pas, ce sont des adversaires, n'appartiennent pas à la même équipe, d'accord. donc voilà, donc هذه ما فيها حتى شي حاجه، c'est pas une retour en zone, c'est légal. voilà, غادي نشوفوا une autre action اللي هي légale avant de passer à une situation bien une action اللي هي illégale. donc voilà la situation اللي تشوفوا هنا. donc c'est نعاودوها. voilà بشويه علينا. donc l'équipe en blanc غتعطي هاد لا جووز هادي غتعطي لا باس الكويكيبي ديالها، مي لو جوور اون بلو غادي يقطع لا بال، دونك غادي يقطع لا بال ولو بالون رجعت لا زون arrière، d'accord, de joueur bleu.
دونك من بعد كمل لا طاش ديالو ورجع. مي هنا في هاد لا سيتوياسيون سي كو لو جوور هنايا اون بلو ما عندوش امكانيه، ما عندوش، هو قطع البالون مي ما عندوش امكانيه انه يخلي البالون في لا زون افون ديالو، داكوغ، ما عندوش امكانيه باش يخلي البالون في لا زون افون، دونك اضطر ان الكره ترجع لا زون اغيير، عاد يطلع عاوتاني لا زون افون، دونك ما فيها حتى شي حاجه، دونك سي ليغال، داكوغ، c'est légal. Et encore une fois, c'est que les deux joueurs sont adversaires. يعني هذيك la joueuse مع le joueur en bleu, donc c'est des adversaires. يعني ماشي الكويكيبي ديالو اللي عطاه لا باس، سي قطع البالون في l'air. D'accord. Donc on va voir une autre action اللي هي illégale maintenant. نشوفوا هاد l'action illégale. Voilà, la joueuse هذه باينه، دونك سي سامبل، القاعده باينه، دونك لا جووز il a dépassé la ligne médiane وعطات لا باس vers la zone arrière ديالها الكويكيبي ديالها، دونك c'est violation, c'est une violation بطبيعه الحال. Donc on va voir l'autre action. Voilà, hop, c'est bien, c'est bien clair هاد l'action هادي. Voilà, donc la passe رجعت من la zone، مشات من la zone avant vers la zone arrière. C'est très bien clair. Effectivement, l'action ou bien la règle elle est aussi claire. Donc ما خصناش نرجعوا la balle de la zone arrière avant vers la zone arrière. Donc voilà, هنايا c'est illégal aussi. Donc le joueur il a dépassé la ligne médiane alors que le ballon il est encore en zone avant. عنده رجل في la zone arrière et donc مني يفوت مني dépasser la ligne médiane c'est fini. كاينين quelques actions اللي غنهضروا على la progression du ballon، يعني تنشوفوا واش le ballon il est en progression ou bien il recule. مني تنريكوليو ملي تنريكوليو فهنايا ملي تنرجع للور هنايا تنهضر على لا زون لا روتور اون زون، داكوغ، او بيان لو روتور اون زون، الوغ كو هنايا كاينين حالات اللي نقدر انني بروغريسي و بحال تنرجع للور مي ما تنرجعش للور، جو بروغريس فيغ لا زون افون، داكوغ. دونك هاد الحاله هادي سي باينه انه الى ديباسي لا ليني ميديان ورجع لا بال la zone arrière, donc c'est une violation, d'accord. Donc غنمشيو نكملو في لو دوكيومون ديالنا. دونك شفنا لي فيولاسيون، شفنا لي زاكسيون ليغال et illégales. Donc voilà هنايا quelques règles principales. هنايا situation de dribble، هذه هي اللي هضرنا عليها. لا سيتوياسيون دو دريبل سي لو كا دو بروغريسيون، داكوغ. ملي تندريبلي شنو تيقول القانون في هاد لا فيولاسيون دو روتور اون زون، داكوغ. دونك افونسي، فوالا قال لك هنايا افونسي دو فاسون كونتينيو دو لا زون اريير à la zone avant tout en dribblant en zone arrière est une action légale, d'accord. يعني أنا avancer, j'avance, d'accord, de façon continue de la zone arrière vers la zone avant. يعني غادي من la zone ديالي arrière la zone avant d'attaque, d'accord. Tout en dribblant en zone arrière, tout en dribblant en zone arrière وأنا مازال تندريبلي en zone يعني au niveau de la ligne médiane. يعني تنهضروا au niveau de la ligne médiane est une action légale même si le ballon rebondit en zone arrière. واخا le ballon تيرجع la zone arrière, d'accord. غادي نشوفوا la vidéo après. هنايا voilà la zone arrière, هنايا la zone avant. هذا c'est un défenseur, هذا c'est un attaquant, d'accord. donc هذا le joueur هذا il a dépassé la zone la ligne médiane vers la zone avant. donc رجليه كاينين في la zone avant. le ballon il est encore تيتدريبلا فوق الخط او لا داخل شويه la zone arrière. Alors dribbler dans la zone arrière avec ses pieds en zone avant n'est pas autorisé. مني رجلي ديباسي la ligne médiane, je peux pas dribbler vers la zone arrière, d'accord.
يعني بحال تنغيكولي بحال تنرجع للور. D'accord, il n'est pas autorisé si le joueur ne progresse pas vers l'avant. Il a dit progresser vers l'avant كما قلنا. إلا تنرجع للور لا زون اغيير ديالي يعني تنتهرب من المدافع ولا لادفيرسير تنتهرب من لادفيرسير ديالي وتنرجع لا زون اغيير فهنايا غادي تحتسب retour en zone. Alors que si je progresse, j'avance فهنايا واخا الضرب سميتو c'est légal. Donc غادي نشوفوا alors le dribbleur est en zone avant si le ballon, donc le dribbleur est en zone avant si le ballon et si deux pieds sont en contact avec la zone avant, c'est l'image هنايا l'image gauche اللي هي هذه اللي هضرنا عليها هنايا عنده جوج رجلين في سميتو و لو بالون تيتروبوندا في بلاد بيان تيتدريبلا في لا زون اغيير. وكاين افونسي اون دريبلان اللي هي هذه لا سيتوياسيون اللي هضرنا عليها de la zone arrière à la zone avant est autorisé. D'accord, tant que le ballon et les deux pieds de dribbleur, le ballon et les deux pieds de dribbleur ne sont pas en contact avec la zone avant. L'image droite, donc le dribbleur, les deux pieds dialo et le ballon ne sont pas encore en contact avec la zone avant. Donc غادي نشوفوا les actions باش en vidéo باش تبان لينا l'action مزيان. Donc غنشوفوا هاد l'action اللي هي légale, une action légale. Voilà, le joueur toujours voilà هنايا donc تيدريبلي en avançant بطبيعة الحال en avançant. Donc voilà هنايا شوف حتى عيني إلي en progression سي با ما رجعش للور. d'accord, donc voilà le ballon مازال il est encore في la zone في la zone arrière و le joueur في la zone avant. كون دخلت الكره لا زون هنا في هذه الحاله كون دخلت الكره في لا زون افون حتى هي ورجع عاوتاني لا زون غير هنايا سي غوتور اون زون. مي هنايا الي انكور اون زون مازال تحتسب حيتاش الي اون بروغريسيون اون افونس اون افونسمون دونك مازال تحتسب على لا زون اغيير. دونك هنايا فوالا دونك هنايا il va progresser, donc il est encore en progrès, il est en cours de progression. D'accord, c'est avancé, donc c'est pas une violation, c'est autorisé cette action là. Je fais une autre action légale aussi. Voilà le joueur en blanc, en bleu. Donc voilà, hop. Dans un renversement, le ballon رجليه في la zone avant et le ballon في la zone arrière. D'accord, mais c'est un renversement pour la progression, pour avancer, ماشي pour reculer. D'accord, داكشي علاش ما تحتسباتش une retour en zone. D'accord, d'accord, c'est encore نعاودها. Voilà, c'est bien clair. D'accord, ملي تنهضروا على l'avancement, على la progression ou مازال le ballon في la zone avant في la zone arrière et les pieds de joueur في la zone arrière ولا في avant فهنايا مازال ما تنهضروا على سي اوتوريزي. ما حد اللاعب il est en progression, ما حد اللاعب il est en progression, c'est vrai, en avancement vers la zone d'attaque. Voilà, renversement ومشى دونك ما فيها حتى حاجه. نشوفوا لاكسيون اللي هي إليغال. نشوفوا لاكسيون اللي إليغال في هذا لوكا هذا. دونك فوالا هنايا هرب من لو جوور. دونك فوالا ريسيبسيون دو بالون اون لير. داكور, ودار لا ريسيبسيون ديالو رجل هنا ورجل هنا. لو بالون شوف هنايا سي با ان افونسمون كيما شتي رجع هنايا نعاودها. هنايا le joueur, pardon, donc le joueur دار ما افونساش ما مشاش باش انه يافونسي ولا يبروغريسي. دونك شد لو بالون ورجع. دونك شد لو بالون ورجلو تتنتمي لا زون اغيير او لا زون افون
واحد الرجل تنتمي لا زون افون دونك هنايا لو جوور il appartient à la zone avant يعني خصو افونسي داكور وغادي نشوفوا لو كا ديال لا غوميز اون جو دونك خصو افونسي هو اش دار الى ريكولي vers l'arrière vers sa zone arrière donc عاد بغا يبروغريسي donc c'est une action illégale donc c'est violation de retour en zone d'accord. دونك فوالا هاد لاكسيون اللي دار دابا هي اللي خلات اننا نحتسبوها غوتور اون زون. فوالا ريسيبسيون دو بالون فوالا لو دريبل اللي ريكولي vers la zone arrière c'est bien عاد avancement donc c'est illégal. نشوفوا une autre action illégale aussi ou là une action اللي هي légale هذيك هي لاكسيون اللي هي illégale في هاد القضيه ديال البروغريسيون بيان لافونسمون ديال لو جوور دونك فوالا سي اون توجور اون بروغريسيون هنايا راه ما دارش فوالا بلاتي دونك il a dribblé le ballon encore il est في la zone arrière d'accord مازال في la zone arrière وشتي لو رونفيرسمون اللي دار لو رونفيرسمون رجع باش يرجع لهاد الجهه سي بور بروغريسي ماشي بور ريكولي يعني ما رجعش هكا دونك بور بروغريسي دونك سي ان رونفيرسمون سولمون دونك فوالا سي بور افونسي دونك غنكملوا في لو دوكيمون كما شفنا هاد الحالات هما اللي شفنا لو جوور الي هنايا قالوا لك خص لو جوور et le ballon ne sont pas en contact avec la zone avant بجوجهم داكور ما حد لو بالون il est encore en zone arrière في la zone arrière ou les deux pieds ou bien un pied ديال لو جوور في la zone avant ou le joueur il est en cours de progression et en dribble continu ما كاين حتى شي مشكل تما داكور. هنايا انترسبسيون ديال البالون نوفو كونترول ديكيب هنايا هضرنا على هذه الحاله هذه قلت لكم انه ملي تنقطع البالون داكور ملي تنقطع البالون تيكون عندي الحق انني نمشي نعاود نشد البالون واخا في لا زون اغيير ديالي. alors le défenseur blanc d'accord le défenseur en blanc intercepte la balle ou bien le ballon en zone avant sans le contrôler يعني قطع le ballon في la zone avant يعني في la zone d'attaque d'accord il est récupéré par un partenaire هنايا il est récupéré par un partenaire en zone arrière يعني قطع البالون في la zone avant ou la réception de ballon par un autre équipe ou bien par le coéquipier ديال هذاك اللي قطع البالون d'accord mais في la zone arrière صافي دونك هذا عطى لا باس باش نشرحو مزيان هذا عطى لا باس داكور لهذا لصاحبو هنايا صافي الكويكيبي ديالو دونك هذا اون بلون قطع البالون والبالون رجعات في هذا لو سونس فيغ لا زون اغيير و الكويكيبي ديال هذا اللي قطع البالون شد الكره في لا زون اغيير. شنو تيقول القانون هنايا il n'est pas de retour en zone il n'y a pas de retour en zone donc هنا ما فيهاش retour en zone c'est une action légale donc car le ballon n'a pas été contrôlé par cette équipe en zone avant donc c'est une action légale donc le ballon est vivant et encore vivant. دونك غادي نشوفوا لي فيديو اللي كاينين هنايا اللي تيشرحوا هاد لاكسيون هادي دونك بي 3 دونك غنشوفوا لاكسيون ليغال بروميير اكسيون ليغال فوالا هادي في ان غوميز هادي لونتر دو داكور في لو ديبي دان ماتش دونك فوالا لو جوور هاد لو جوور 11 فوالا تلاحظوا ان رجلو هنايا وحده في لا زون avant وحده في لا زون arrière d'accord donc le joueur bleu هو اللي عطى البالون d'accord le joueur en bleu هو اللي عطى البالون الكويكيبي ديالو donc le joueur شنو خصو يدير نورمالمون عنده هاد لو سونس وهاد لو سونس donc الا مشى في هاد لو سونس شنو غيوقع هوب donc il a progressé il a avancé vers la zone avant donc ما فيها والو donc c'est légal d'accord
غنمشيو une autre action اللي هي légale هذه هي ديال l'interception de ballon. غنشوفو دونك لو جوار شنو دار هنايا. دونك فوالا دونك قطع بالون. هاد لا جووز عطات لا باس هادي شفناها ديجا. دونك عطات لا باس. دونك لا réception de ballon en zone arrière et la progression directement vers la zone avant. Donc c'est légal. واخا هنايا في هاد الحالة نتخيلوا انه ماشي شد الكرة مي ضرب البالون بيدو و ان اوتر كويكيبيي ديالو شد البالون هنايا فالحالة عادية سي ليغال اوسي ما فيهاش لو روتور اون زون. نشوفوا اون اكسيون اللي هي إليغال. نشوفوا هاد لاكسيون إليغال. فوالا هادي إليغال علاش لو جوور رجع لا زون فوالا لو جوور رجع لا زون اغيير ديالو. دونك خصو يبروغريسي و افونسي ماشي ريكولي. سي بيان. دونك سي روتور اون زون. نشوفوا اون اوتر اكسيون بوتيتر شفنا هادو كاملين. دونك هادو غادي يتعاودوا. دونك سي بيان. دونك نفهموا غير القاعده ولا لا ريغل و غادي تبان كلشي غادي يبان. دونك غنمشيو ميتنون pivoter à cheval sur la ligne médiane. Voilà l'action ديال pivot. Donc pivoter de la zone القاعدة اش تقول pivoter de la zone avant d'accord vers la zone arrière n'est pas autorisé. انا رجلي درت واحد لا ريسيبسيون دو بالون باغ اكزومبل كيما هضرنا على البيفو درت ان pivot par exemple alternative ou bien simultané et j'ai pivoté de la zone avant ou le pivot d'yali qui est la zone arrière. J'ai pivoté de la zone avant vers la zone arrière. D'accord, il y a un pivot effacé vers la zone arrière. Donc n'est pas autorisé, c'est retour en zone. D'accord, c'est retour en zone. Poser son pied sur la ligne et le ramener en zone arrière. غادي نشوفوا هذه الحالة اشنو تيقول فيها القانون. دونك انني حط رجلي فوق الخط ورجعت وجي ريكولي لا زون اغيير. واش تيتحسب بحال هاد لو كا ولا لا؟ دونك هنايا في ليماج غوش قالك بيفوتي دو لا زون افون فيغ لا زون اغيير ني با اوتوريزي. هادي هضرنا عليها. دونك ان بيفو افاسي دو لا زون افون فيغ لا زون اغيير ني با اوتوريزي سي فيولاسيون. Poser son pied à cheval sur la ligne et le ramener en zone arrière est une violation de la règle de retour en zone. Aussi, c'est une violation. D'accord? C'est une violation. أنني نحط تكون رجلي فوق الخط ونرجعها la zone arrière. C'est une violation de retour en zone. نشوفوا la vidéo هنايا ديال هاد الحالة. Donc c'est 4. Voilà ديك l'action اللي قلنا. Donc هادي c'est violation. Voilà, c'est violation. Voilà la joueuse en bleu, elle est en avancement, t'as dribblé. Donc elle a posé son pied sur la ligne comme vous voyez. Donc après il a reculé son pied vers la zone arrière de là. Donc c'est une violation. C'est bien. C'est le pied à cheval, c'est ça le pied à cheval. نمشيو دابا l'action نكملوا لو دوكيمون ديالنا. دونك لو بالون كابتي اون لير. هنايا في هذه الحاله كما هضرنا من الاول فلو جوور appartient à la zone ou bien à l'endroit où il a fait sa dernière impulsion. donc بحال هذه الحاله الا كانت هذه لا زون افون وهذه لا زون arrière او العكس. voilà c'est ça la zone arrière وهذه la zone avant c'est une action illégale. donc c'est retour en zone. غادي نشوفوا لا فيديو ديالها حتى هي. دونك فوالا هنايا كا بارتيكولير capter le ballon en l'air de la zone avant vers la zone arrière n'est pas une violation. D'accord, n'est pas une violation s'il s'agit d'un nouveau contrôle d'équipe. S'il s'agit d'un nouveau contrôle d'équipe.
au niveau ديال هاد الحالة هادي دونك إلا كان ان نوفو كونترول ديكيب ديال لو بالون فما تعتبرش فيولاسيون. دونك انني نقز من هنا لهنا الى يلا غادي نشد البالون، يلا غادي نشد ليكيب ديالي البالون داكوغ. الا كان ان نوفو كونترول دو بالون دونك انني نقز من هنا لهنايا ونشد البالون سي بيان اوتوريزي. غادي نشوفو aussi la vidéo. Il n'y a pas de retour en zone lorsqu'un joueur qui saute de la zone avant établit un nouveau contrôle. هنايا نسطرو على هادي un nouveau contrôle du ballon pour son équipe alors qu'il est toujours en l'air. يعني la réception de ballon il est en l'air et qu'il retombe dans la zone arrière de son équipe. Donc c'est légal. غادي نشوفو les vidéos باش نساليو هاد l'intervention de la violation de retour en zone. Donc voilà, le dernier dossier. Donc une action légale. Voilà. شفنا بحال هاد الحالة مي لو جوار شنو دار؟ لو جوار نورم هنايا لا باس. دونك هنايا à cheval les deux pieds de le joueur il est à cheval sur la ligne médiane. Donc la réception de ballon en l'air, un arrêt les voies simultané. Donc après il a avancé vers la zone d'attaque. Donc c'est une action légale. Je vois une autre action légale peut-être. Je vois dit. Donc voilà un nouveau contrôle de ballon avancement. Donc il y a avancement mais la réception de ballon il est flard, d'accord. Réception de ballon flard, donc au sol, donc les deux pieds au sol, réception de ballon, avancement, c'est légal. Donc غير نعرفوا القاعدة فغادي نحكموا على l'action. شوفوا هاد l'action دابا. Voilà, شوفوا هادي. Donc voilà la joueuse عطات لا بال. هنايا خصنا نعرفوا واحد القضية ان voilà la joueuse عطات لا بال هنايا en blanc. هاد لا جووز اللي لابسه لا توني بلانش دونك عطات لا باس اون لي قبل ما تطيح في لا زون افون. دونك هنايا لو بالون il est encore en zone arrière, d'accord. il est encore en zone arrière. donc réception de ballon ديال لا جووز الاخرى اولا لو جوور باردون لو جوور en blanc هنايا. donc la réception de ballon en l'air, d'accord. la réception de ballon en l'air donc il appartient encore à la zone arrière. donc ou la passe جاتو من la zone arrière donc c'est légal ما فيها حتى حاجه. نعاودوها باش تفهموا. donc voilà passe en zone arrière vers la zone arrière donc ما فيها حتى شي حاجه c'est légal. une autre action légale peut-être قبل ما ندوزو les actions illégales. voilà هذه هي le premier contrôle de ballon. Vous savez, le premier contrôle de ballon, voilà. Le coéquipier de joueur 9 en bleu, le 11 شد la balle en l'air. رجليه مازال ما قاسوا الارض. شد الكره réception en l'air puis poser les deux pieds dans la zone arrière et après progresser vers la zone avant. C'est une action légale. C'est un premier c'est un premier contrôle de ballon. donc là au deuxième condition c'est que la réception elle est en l'air. vous savez جوج حويجات خلونا نقولوا ان le ballon il est encore vivant. voilà premier contrôle de ballon en l'air puis impulsion de la zone ou bien une suspension et réception de la zone avant vers la zone arrière. c'est pas une retour en zone, d'accord. après c'est progression vers la zone avant, c'est légal. غنشوفوا d'abord une action illégale. voilà cette action je pense que c'est illégal. donc voilà la joueuse c'est ça. donc هنايا الفرق بين هذه الحاله وديك الحاله اللي شفنا كو هاد لا جووز هادي دخلات لا زون، داكوغ، دخلات لا زون افون، عاد عطات لا باس لو جوور اللي دار لامبولسيون ديالو في لا زون اريير،
d'accord, ou réceptionne la balle en l'air, d'accord. Il a réceptionné le ballon en l'air, donc il appartient à l'endroit où il a fait son dernier impulsion. Donc il y a son dernière impulsion, donc derrière l'impulsion ديالو هنايا شد le ballon en l'air, réception la zone avant, donc c'est une retour en zone. C'est bien. نشوفوا une dernière action. Voilà, donc c'est la même action peut-être. Voilà, la joueuse عطات la balle من la zone avant. الفرق بيناتهم ان هذيك دارت ان اغي عاد عطات الكره، مي هنايا دارت دو زابوي ديالها عاد عطات لا باس. سي لا ميم شوز. دونك ريسيبسيون توجور دو بالون ديال هذا لو جوور الي en l'air, il a fait son impulsion de la zone arrière, donc c'est une violation, retour en zone. Voilà, c'est très bien clair. إلى هنا وصلنا إلى نهاية الفيديو. شكرا على المتابعة. J'espère que j'ai bien expliqué cette violation de retour en zone, et à la prochaine fois Inch'Allah, dans laquelle on va expliquer la dernière violation, c'est la violation des secondes, que ce soit 24 secondes ou bien 3 secondes, 8 secondes, etc. Au revoir, à la prochaine fois, et à vous de jouer.